Nihin ah hin Hakha ah Khrihfa khua, Khrihfa ram kan ti na tein zu dingmi zong tampi, zu dawr zong tampi, cun saike, saike fir ti bantuk hi thil tampi hi pawl hi acozah nih itindah tlangtlak ah ṭhat hnga silole Khrihfa nih in tah itindah tuah khawh si hnga i upadi in hi ti fakpi in va khap hna hi khua sersiam deuh lai maw silole nilan dang a ṭha deuhmi hna um hnga maw? Mah hihi ramdang nih kan hmuh ning ah a mak ngaimi cu kanmah Hakha ummi nih Hakha kong kan theihnak nakin USA ummi, Australia ummi, ramdang ummi tu nih Hakha kong an theih deuh. Atu hi interview van in tuah ve hna ning law Hakha zudawr president dah um te in ti hna ning law nan hngal bak lai lo. A ruang cu kan umnak khua si caah khan zudawr zong cu kan va kawl ther kher kher lo. Amak ramdang nih cun Hakha zudawr president um ti kha ṭih cia bak an theih. Ramdang ummi nih Hakha zudawr hi cuzat um nikhat ah cuzat an manh ti kha ṭha tein a ṭih cia cu si lo nain a tlangpi in an chim khawh. I mah cucu kanmah lei i research kan kan ngiatnak zong a si. I Hakha khuathar ah dawr pakhat te um i cu dawr pakhat nih cun ka hal hna i nikhat ah zeidah nan manh ka ti. Nikhat ah ting sarih in ting hra kan manh an ti. Mah cu zudawr cu a cicemi zong si lo. Inn ka bi te ongmi nih hin ting sarih in ting hra tiang an manh. Khuazei lei nih dah in cawk hna tiah ka ti. An cawtu ho dah an tam deuh ka ti. Aw, hika lei lam a zulmi cu Hranhring, Tiphul, Hniarlawn, Chuncung, mah hrawng nih hin vei ting sui man in kan cawk ko ti si. Ah, mak tak ka ti ka lu hi kai kheuh i cu tluk cun maw kanmah Hakha kong hmanh hi kan rak theih lo ka ti lung hi a fak ngai. I cu tluk cun Hakha hi Khrihfa khuapi kan ti nain zudawr nih a kan kulh i a kan kulh chin lengmang rih lai. Nan lungre thei hlah a karh chinchin rih lai. Zeicahtiah cun zei ruang dah karh lai tiah cun zudawr a tuahmi hi an rum tuk. Atu kan mithmuh in lamkam inn hi anmah nan cawk thluahmah. Mah cucu inn cawk thluahmah cu Pathian ṭihzah lo cun khi va duh lo awk kha ṭhat ve lo. Zudawr hi a karh thluahmah lai. Hmailei ah cun lamkam ah zudawr nan hmu ti lai lo. Khoika dah zudawr nan hmuh cang lai ti cun cawngcu cawngcia teihkha a ngeimi nungak tlangval nutung patung zudin khawhnak dawr kha khi thingkung tangah a rauh hlan ah ka bia kha ti ulaw tu hnu kum nga ah hin lamkam na hmuh lonak teihkha ngei tukmi hotel khi bar zuding zusain kha tampi a phan colh lai ti hi cucu khoimaw biaphuan khi si loin khi minung tuanbia sin a fiang bakmi ma cun a um rih laimi cu hotel tete nung um tikah nu zong tampi an i zuar lai. Atu a rauh hlan ah hin ai zuarmi nungak tampi kan hung ngei lai. Atu hin upa pawl cun mirum pawl khual dang an rak rat tikah hin Hakha hin an khua sik rua lo, khuasik ling zongah mu lum tein hi Laimi hi kan nun a zau i lum tein kan umpi ko rua hna. Sinain nannih hna nih cun va kawl law nan hmu lai lo. A ruang cu area kha ai dan caah. Atu cu hotel tampi hung um cang lai tikah nu zong hi ai zuarmi tampi kan um lai. Kanmah Laimi lak zong in cun miphun dang zong tampi an kawh hna lai i ai zuarmi zong tampi an um lai. Cun Mandalay Rengku nih night club bantuk a simi KTV ti bantuk zong kha a rauh hlan ah tampi um lai i kan mino tu hi cu an sual chin lengmang lai. Atu nak hin nan sual chin lai. Amah belte i velh a tlawm lai. An i vel ti lai lo. Velh tu kham ti lai lo i awt au a tlawm lai i sual ning a khe lai thleng lai mifim sual in kan sual ve lai i nupa sualnak tu cu Hakha han a tam chin lengmang lai tu i fano tete nan ngeihmi kan ngeihmi hna hi an mei bak le Pathian bia kan tlaih hna lo ahcun kha hna pawl zong kha kha tibual ah khan an i paih an i paih dih lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun na ka halmi cu zeidah si tiah cun upade ya in cun cozah in tiah nan ti. Cozah nih hin vawlei cung a poinak cu zu hi cozah nih khammi si lo. Vawlei cung ah zu hi drug ah chiahmi si lo. Muiseu an chia lo zu hi. Mah ca khan vawlei cung hmun kip paohpaoh khan zu sai kha a khat dih. Mah cun ralkap pawl khi zu an an thoh hna mi khi. rawk hna seh ti zu an thomi hna si lo cu. Drug ah an rak chia hna selaw zu an tuah lai lo cu. Mah cun zu hi cozah nih hin muiseu ah telhmi a si lo caah vawleicung pumpaluk ah hin zu hi a khah dihnak a si. Cucaah cun kanmah Lairam tu hi tahchunhnak ah mah te i uk khawhnak hi cu ngei u selaw cun zu bak kha keih bak in phak kan kan phih hnga i a sinpi ko hnga. Asinain kanmah cu pine fate kan si tikah khatiang nawl kan ngei lai te ka ruat lo. Cucaah cun cozah ne in atu kanmah cozah Chinpi ne ne cun zu hi kham khawhnak nawl cu an ngei theng lai te ka ruat lo. A ruang cu cozah budget kha tampi a ṭhih lai caah i khanak cha cun Khrihfami nih hin kanmah le kan Khrihfabu cio nih kan member le kan member lawng si loin kan innchung khorkhar cio bak han Sunday school bak hin Pathian bia bak kha kheih hna u selaw ma cu lawnglawng cu phisinnak si. A dang kha zei ni hmanh um lo. Khuazei hmanh khuazei ram hmanh an phisin ko cio lo. Phisin khawhnak cu na fale tu kha Pathian bia he ṭhanter hna. Cu lawnglawng cu phisin chiat si. Na fale kha Pathian bia an ṭhanter hna. An ngakchia tein piangthar hna seh. Zuding mi lak tu hi zuding lo te um tu hi a si awk si ko rua ti hi nan sinah van chim ka duh. Cun ramdang lei i Hakha in kan cuanh tikah an kan hmuhmi cu Hakha ṭhanghnak ṭhanghnak a tlung nan ti i city lifestyle ai thleng lo ti. Ka chimmi ka vun nolh hmanh lai. Laitlang ah ṭhanghnak um ṭhanghnak um tiah nan ti nain khi city life kha Hakha khuachung pi i nun pakhat hmanh ai thleng lo tiah an ti. Ai thlengmi a sullam cu ai thlengmi nun nih khan ai thleng lomi kha influence a tuah kho lo. Ai thlengmi nun a tlawm tuk tinak kha si cu. Cucaah cun kan city life hi ngaihchia ngai si. Khrihfa muisam a leng lo ngai. Hin a ṭha deuh lai maw ti cun ṭha deuh nemmam hlah, a chia chin lengmang ko lai. Pastor pawl le Pathian rianṭuantu nu le pa hi kan innchungkhar cio ah hin Pathian bia bak hi kan i cawnpiak lo si ahcun ram cu hi nakin a rawk chin lengmang lai. Cucu Bible nih chimmi si. Ram hi ceu chin lengmang lai, thlarau biatak a karh lai ti hi khoika hmanh ah biaphuan a um lo. A muih chin lengmang ding tu, biatak kaltak chin lengmang tu hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si ti kha chim.